Jangan katakan kalau kau juga rindu. Sayup rayuanmu terdengar, lirih, tidak terucap secara langsung, terdengar lewat bisikan nurani. Aku selalu mengingatnya, rayuan mesramu dulu. Dengan jelas, aku juga mengingatmu. Aku ingat sewaktu kau mengingatkanku dalam hal lelah yang terpikul di pundak. Aku lelah, namun kau tidak pernah lelah untuk mengingatkan. Aku ingat saat kita berhayal di taman, sembari melihat anak-anak berlari-lari. Entah itu anak siapa, tapi kita terhibur, duduk bersama sepanjang kursi bambu usang. Kau menatap mataku dan berkata, untuk jangan pernah berpaling. Taman ramai, orang berkerumun ramai-ramai. Aku tidak peduli orang-orang itu. Orang-orang itu pun sama. Berpaling ataupun tidak, itu terserah kau dan aku. Aku ingat, dan aku juga ingin mengingatkan serta berkata padamu lewat bisikan nurani, bahwa setiap aku memejamkan mata lalu membukanya kembali, kau selalu ada, terlihat dengan jelas.